Un Samuel 18, Saul ta yalurs riba David. Awor a sosodé ku despues ku David a kaba di papia ku Saul, alma di Yonatan a keda uní ku alma di David, i Yonatan tabata stima David manera su mes. I e dia ei Saul a ten'é i no a lag'é bolbe kas di su tata. Anto Yonatan a sera un aliansa ku David, pasobra e tabata stim'é manera su mes. I Yonatan a kita su mantel ku e tabata tin bistí i a duna David esaki, huntu ku su armadura, ku tabata inkluí su spada, su boog i su faha. Asina David a sali bai tur kaminda ku Saul a mand'é, i e tabata prosperá. I Saul a nombr'é riba e hòmbernan di guera. I esaki tabata agradabel den bista di henter e pueblo i tambe den bista di Saul su sirbidónan. I a sosodé ku ora nan tabata bin, despues ku David a kaba di mata e filisteo, e muhénan a sali for di tur e statnan di Israel pa kontra rei Saul bou di kantamentu i bailamentu, ku tamburein, ku goso i ku instrumènt di muzik. I e muhénan tabata kanta segun ku nan tabata toka i tabata bisa. Saul a mata su milnan, i David su dies milnan. E ora ei Saul a rabia mashá, pasobra e palabranan aki a desagrad'é, i el a bisa, Na David nan a atribuí dies milnan, ma na ami nan a atribuí milnan, ta e reino so falta awor pa e haña. I for di e dia ei Saul tabata wak David ku deskonfiansa. Awor a sosodé ku su manisé un spiritu malu for di Dios a poderá di Saul, i e tabata komportá su mes den kas manera hende razu. Miéntras ku David tabata toka arpa ku su man, manera kustumber, i Saul tabata tin un lansa den su man. I Saul a tira e lansa pasobra el a pensa, Mi ta bai pega David na muraya. Ma David a skapa for di su presensia dos bia. Awor Saul tabatin miedu di David pasobra señor tabata kuné, ma el a bai for di Saul. P'esei, Saul a kita David for di su presensia i a nombr'é komo komandante di mil, i David tabata sali i drenta dilanti di e pueblo. I David tabata prosperá den tur su kamindanan, pasobra señor tabata kuné. Ora Saul a mira ku e tabata prosperá grandemente, el a haña miedu di dje. Ma henter Israel i Juda tabata stima David i e tabata sali i drenta nan dilanti. E ora ei Saul a bisa David, At'akí, mi yu muhé mayó Merab, lo mi duna bo e komo esposa. Solamente, sea un hòmber balente pa mi i bringa e batayanan di señor. Pasobra Saul a pensa, Mi man lo no ta kontra dje, ma laga man di e filisteonan ta kontra dje. Ma David a bisa Saul, Ta ken mi ta i kiko mi bida òf mi tata su famia ta den Israel pa mi ta rei su yerno? Asina a sosodé ku ora a yega e tempu ku Merab, Saul su yu muhé, mester a wòrdu doná na David, el a wòrdu doná na Adriel, e meolatita komo esposa. Awor Mikal, Saul su yu muhé, a namorá di David. Ora nan a konta Saul esaki, e asuntu a agrad'é, i Saul a pensa, Lo mi dun'é na David pa e bira un trampa p'e, i pa man di e filisteonan ta kontra dje. P'esei Saul a bisa David, Pa di dos bia bo por bira mi yerno awe. E ora ei Saul a ordená su sirbidónan, Papia ku David na sekreto, bisando, Mira, rei tin delisia den bo, i tur su sirbidónan ta stima bo. P'esei awor, bira rei su yerno. Asina Saul su sirbidónan a papia e palabranan aki ku David. Ma David a bisa, Boso ta kere ku t'asina asina ta bira yerno di rei, siendo ku ami ta un hòmber pober i insignifikante? I e sirbidónan di Saul a hiba rospondi p'e, konforme e palabranan aki ku David a papia. Anto Saul a bisa, Asina boso mester bisa David, Rei no ta deseá ningun otro premio di bruid, sino shen propusio di e filisteonan, pa tuma vengansa riba e enemigunan di rei. Awor Saul su plan tabata di hasi David kai pa medio di man di e filisteonan. Ora ku e sirbidónan di Saul a konta David e palabranan aki, a agradá David pa bira yerno di rei. I promé ku e dianan a pasa, David a lanta bai, e ku su hòmbernan, i a mata doshen hòmber di e filisteonan. E ora ei David a trese nan prepusio, i e hòmbernan a entregá e kantidat kompleto na rei, pa David por a bira rei su yerno. Asina Saul a dun'é su yu muhé Mikal komo esposa. Ora Saul a mira i a komprondé ku señor tabata ku David, i ku Mikal, Saul su yu muhé, tabata stim'é, Saul a haña mas miedu ainda di David. Asina Saul a keda enemigu di David pa semper. Anto e gomendantenan di e filisteonan a sali pa bataya, i a sosodé ku kada bes ku nan a sali, David a aktua ku mas sabiduria ku tur e sirbidónan di Saul. Asina su nòmber tabata mashá apresiá.